Рыбжьқәа иамеигӡакәа акәын амҵәышәымпыл абзиабаҩцәа досу изыдгылаз ркомандақәа мпылк ҭадыршәцыԥхьаӡа ишреигәырӷьоз. Афинал аҟынӡа инеиз акомандақәа Спартаки Аԥсны амҵәыжәҩақәеи еицлабуан Ауафон ахраҿагаразы. Аиндаҭлаҩцәа ргәыԥқәа ҽазыҟаҵара бзиа рыман, ахәмарра акырӡа аинтерес аҵан имҩаԥысуан, аха аханатә иԥхьагылаз акоманда Аԥсны амҵәыжәҩақәа 84:34 ҳәа аиааира рҽаԥсартәит. Сара издыруан аиааира шаҳгоз, избанзар аҽазыҟаҵара бзиақәа иҳаман. Убри аҟнытә иҭабуп ҳәа иасҳәоит сара сытренер. Сара абри аспорт салоуп хышықәса, абас иҟоу атурнирқәа сара сыхәмаруеит, скоманда актәи аҭыԥ ҳгоит еснагь. Ари аицлабра уажәшьҭа ҩышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи, уи иалахәуп жә-командак. Атурнир еиҿкааҩыс дамоуп амҵәышәымпыл азы акоманда Аԥсны амҵәыжәҩақәа азыҟаҵаҩ Дмитри Чартиа. Иара иҭабуп ҳәа раиҳәеит аимадара Аҟәафон иҟарҵо адгыларазы. Иара убас абраҟа иумҳәар залшом, 2007, 8 ашықәсқәа рзы ииз аҭыԥҳацәа рыбжьара ахәмарра амҩаԥгара аидеиа шитәу акоманда Аԥсны амҵәыжәҩақәа азыҟаҵаҩ Дмитри Чартиа. Хышықәса инеиԥынкыланы агәыԥ Аԥсны амҵәыжәҩақәа спонсорра азнауеит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Аҟәафон. Ҳара есымша ҳадгылоит абри зегь еиуеиԥшым атурнирқәа. Абар, есышықәса аимадара Аҟәафон ирыдгылоит еиуеиԥшым аспортсменцәеи еиуеиԥшым аспорт гәыԥқәеи. Иара атурнир ахаҭабзиара даара иҳаракуп, ибзианы еиҿкаауп, ҭабуп ҳәа раҳәарц ҳҭахуп еиҿызкааз зегьы, насгьы алахәылацәа зегьы. Ԥхьаҟагьы ҳадгылоит абри атурнирқәа. Иара аспорт изҿу даара агәабзиара изыбзиоуп. Ҳара иахьа иҳааӡароуп уаҵәтәи ачемпионцәа. Ҳрыдгылароуп, ҳрыцхраароуп аҿар. Абасала, аиндаҭлараҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит агәыԥ Аԥсны амҵәыжәҩақәа, аҩбатәи аҭыԥ Спартак, ахԥатәи ахәыҷтәы қәыԥштә спортшкол. Дара зегьы иранашьан ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Иара убас аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган еиуеиԥшым аконкурсқәа. Атурнир ахыркәшамҭаз аилахәыра Аҟәафон агәаларшәагатә ҳамҭақәа алахәылацәа ирзыҟанаҵеит. Наша команда лучше всех! Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.